Mislim, šta to znači sa greškom? Šta vam to znači? To su novčanice koje imaju štamparsku grešku. Da. I koje mi dajemo 20% jeftinije. U nekim drugim bankama možete dobiti 99% vrijednosti novčanice. Dolare i marke. A ja idem u grad sad, evo ništa, nikakve devize. Da. Da. A onda takve, mislim, ne usudite sa uzeti što je, to kod nas se može promijeniti za... Ne, vani. Vani. To je sigurno. Ja vam garantiram. Znači, kupim kod vas i mogu onda... I putujete sada? Da, sutra bi putovala u grad. Pa mi ne trebalo, ne znam s čim da idem. Znači, imate šilinga, praktično stavno? Nemamo šilinga, imamo vam dolare i Deutsche Marke. A to Austrijanci sigurno ne primaju. A bojem i u prijatelju, Austriji vele da to uredno hoda. A to morate najprije u banku ići, valjda? Da, odete u njihovu banku i objasnite im, oni su povezani su valjda banke. Ja sad nemam nijakvih novci sa sobom. Gdje smo Marke? Ste zainteresirani? Nisam. Hoćem mahnut kamere samo. To je skoro skrivo štampanje. Da. Sve su takve. Pa, kako koja? Kod nekih se više vidi, kod nekih manje. To je baš... A vi ste naš štediša ili? Ne, nisam. Vam možete isto za gotovinu isto. To nema ni godina žive, niče. Da, zadnje. Sa greškom. Da? I putujete van? Pa dobro, putujemo i onda oni daju 99% Da, znači vi 100 maraka ovdje platite 80, dobite oštećenu novčanicu, za koju ćete dobiti vani 99 maraka. Mogu vidjeti, prosto. Može se pogledati kako to izgleda. Da, dobro, možete me, evo i mene se zanimaju. To nije oštećeno, to je nekako, da. Ne, to nema veze s ničemu. To ima, evo, serijski vrlo. Ne, ja ću uzeti. Ali to nije oštećeno novčanica. A je, sa greškom. Ne. To novčanica nema zlatne niti. A ako idete sutra pa uplatite... A što su takvi, jel? Pa ima razno. Mogu vam pokazati. Evo ovako. A to i vi radite? I ovo oni mene priznaju. Ja ću doći pripremiti. To tako izgleda, ali? To je kao 100 maraka. $100, šta je to? $100, pa rekao. Ne, 200 maraka. $200. 200 maraka, vi ste mene krivo razumili. 200 maraka, cijelo vrijeme govorim Marke, idem u grad. To su vam devize sa štamparskom greškom. Aha, sa štamparskom. A kako to primijetimo? Uočljivo je, znači. Primjećujete? Da je sa greškom. Ne. Fale ih, jasno, ja? A imate tih maraka, jer se to može napalo izabrati da bude malo nešto? To se samo u stvari obrežu. Čujte, ovih mojih 10.000, koliko ja to čekam? Koliko ja čekam ovih 10.000? 7 dana ste rekli. Da, 7 dana. Dobro. Samo još nisam ovaj. Ja pojem, baš budem nazval ovoga Njemačka koje pitate, a to se isto čeka onda... Koliko bi vi dignuli? Pa ne, tu na oko 2.000. I ove se uvjerio gospodin da stvarno uzimaju. Znate šta? Tu jedan je bio, veli da je već to. Aha. U Leibnicu, recimo. Neki kolega, znam to. Jer Leibnic je tak jedno malo mjesto da ko zna oni u banki ovako. Kako gledate ovo? Imate li za to? Evo vam. Samo obrežete onda. To dobro. Šta ti ne gleda? Ja imam blizu 70 godina, ovo još nisam ni čula ni vidjela.
Da moja čerka, znate šta moja čerka mene zafrkava da ja uvijek sve s greškom kupujem. Da mi kad sam još ingredijentu s greškom, to bi bila točka na i. Ona uvijek meni zafrkava da sve s greškom kupim, ne da prođe jeftinije. A to još bude par dana. Bude. Ja bom to sve konsultirala. Pa s kim se možete konsultirati ako ne na šalteru, ne? Ne, jel da je, jel da ne, kaj ja znam. Pa Čujte, ja zapravo... Uzmite 100 maraka, pa ništa ne košta. 100 maraka nemate 5 zgod, platite ih 80, ne? I vani vam daju 99. Hoćete vi isto uzeti? Ja ću razmisliti. Ja ne znam, ja zvani ne ide, ja sam u Žegu Voću bila 3 puta vani, još sad jedem 2 kg novčanica, moram prać. Jeste ispunili? Nisam. Dobro, budem pitao, vi sam tu. Maknite, prije samo gore na ono staklu, gospodine. Koja je? Skrivam kameru gore. Ne sad. Sam sam došao informirati. Hvala. Samo malo. Da. Ako hoćete samo kamere malo. Šta? Ovo je super. Ne shvaćam, razumite, nisam toliko glup. Ono ovdje to nacrta i da. Zato možete kako hoćete nacrta. Pa može da, zato je lijepo maknite prozor gore i skrivene kamere. Gore u ovaj prozor samo. Vidite onaj tamo. Pa je gore. A, da, pošto me zato što...